Penjualan hewan kurban di pengumpul masih sepi pembeli. Dari 280 sapi nang ditawarkan, hanya ada beberapa ikung haja nang laku terjual. Penjualan hewan kurban mengalami penurunan berkisar 5% karena harganya dari Madura sudah tinggi. Kenaikannya berkisar Rp300.000 saikungnya. Penjualan hewan kurban di pengumpul masih sepi pembeli. Hal itu diakui Abdurrahman, salah seorang penjual di kawasan Jalan RK Ilir Ujung, Banjarmasin Selatan, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 7 Agustus 2019. Dari 280 sapi nang ditawarkan, hanya ada beberapa ikung haja nang laku terjual. Berbeda dengan tahun 2018 lalu, sapi nang disediakan sekitar 400 ikung hampir habis terjual. Namun Abdurrahman mengaku kada mengetahui pasti hingga sepinya pembeli. Sapi nang didatangkan dari Bali ini mengalami kenaikan sakilonya Rp1.000, yaitu dari Rp58.000 menjadi Rp59.000. Sedangkan bila dijual per ekor tergantung besar kecilnya hewan tersebut, yaitu berkisar Rp16 juta hingga Rp17 juta. Berbeda dengan nang paling besar, harga sapinya lebih murah lantaran lambat payunya, atau biasanya dijadikan hewan potong nang dagingnya dijual di pasaran. Jadi ada penurunan banyak lah, Pak, penurunannya, Pak? Banyak juga, seperempat lah. Dulu kan 400, sekarang cuma 280. Untuk harga gimana, Pak? Ada kenaikan per kilonya 1.000. Per kilo. Dari berapa ke berapa, Pak? Dari 48, dari 59, dari 58 ke 59, 58.000 sekilo, sekarang 59.000 sekilo. Kalau dihitung per ekornya, Pak, berapa? Per ekornya ada yang 17, 16. Kalau yang besar tuh malah murah, agak kalian per kilonya malah murah. Soalnya belinya di sana juga murah. Harga 48 dulu, sekarang 49, naik juga 1.000. Pak, mahalnya itu ada akibat ada cuaca nggak, Pak? Karena, ya mungkin juga. Kendala. Kan cuaca. Kan kadang nunggu cuaca kurang bagus juga kalau mau berangkat. Jadi pengeluaran biaya bertambah. Sementara Haji Nurdin menyatakan bila penjualan hewan kurban mengalami penurunan berkisar 5% karena harganya dari Madura sudah tinggi. Kenaikannya berkisar Rp300.000 saikungnya. Nang kaya kambing biasanya ditukar hanya Rp2 juta, wayah ini sudah di harga Rp2.300.000. Sedangkan untuk sapi kenaikan pembelinya berkisar Rp1 juta. Kalau penjualan menurun sendiri ini akibat apa, Pak? Faktor kemungkinan dari padi, dari kurang begitu baik, mungkin. Pak, kalau tahun kemarin bisa sampai habis berapa, Pak, dijualnya, Pak? Ya, dari tahun kemarin, kalau misalkan ada barang, insya Allah. Ini dari pihak kambing, kambing apa sapi? Kambing, sapi, Pak. Nah, sapi. Biasanya 120. Sekarang? Cuman 770. 70.